cheap me ngochmuid a damhsa dhéansaí. Dúirt tú cúnacham, mar sin, aide de hasa, agus bí cínte bhfuil tú deascailte na lábha, do glúne, do chorógaí, choilhort. Mar, tá muid a go le damhsa ar a sean-nós. Agus ní muid a go le seaasús dírithe mar a dhéanann siad sa damhsa gaelach, tá muid a go le bheith deascailte agus ben na lábha agus an cholann ar fada boga agus muid a damhsa. Nis, bhfuil tú de hasa? Ítach. Agus ní hasan mór an spáishaiteach an irid. Tás muid le bonchéim. Agus séir de tá sa bonchéim ná, brenna, sáil, sáil agus síos. Agus tá chos crochtan seo, mar tá go le tosaí leis a gá seilinis. Sáil, sáil síos. Tá sin éasca, i ríist? Sáil, sáil síos. Nis. Cámad sin íana 8 nuaire. Ceach go leor? Le chéile. Sáil, sáil, hían. Sáil, sáil, dó. Sáil, sáil, trí. Sáil, sáil, a ceathair. Sáil, sáil, cúig. Sáil, sáil, sé. Sáil, sáil, a 7 agus sáil, sáil, a 8. Sa chud lábha bog a chumá, ní me fannacht am hasa suas ró díirich. Nis, níos deocr fós, tá muid a go le bog a háart i gcercail agus muid á dhéanana sin. Bhfuil tú réití, scamid cúda suas go dia? A 8, ítach. OK. Sáil, sáil a hían, sáil, sáil a dó. Sáil, sáil a trí, sáil, sáil a ceathair. Sáil, sáil a cúig, sáil, sáil a sé, sáil, sáil a 7 agus sáil, sáil a 8. Fair pléigat. Ceach go leor. Céim nó. Brenner seo. A hían, a dó, sáil, sáil, síos. Wachtá sin den maríiste? Anna? Crochtachas agus. Síos, síos, a sáil, síos. Nis an chos eile. Síos, síos, sáil, sáil, síos. I ríist an chos eile nis. Síos, síos, sáil, sáil, síos. Agus bhuidir bháin eile. Síos, síos, sáil, sáil, síos. Rinne muid sin chéirí ábhfuil tú ré. OK? Le chéile. Síos, síos, sáil, sáil, hían. Síos, síos, sáil, sáil, dó. Síos, síos, sáil, sáil, a trí agus síos, síos, sáil, sáil, a ceathair. Hímpel, hín, dó, síos. Hín, dó, síos. A trí. A ceathair. Sáil, sáil, a cúig. Sáil, sáil, a sé. Sáil, sáil, a 7 agus sáil, sáil, a 8. Céim bháin eile. Ceach leor, scoil ó híomh go tíomh. Chun do ráchas le chéile agus brenna. A hían, a dó, a trí, a ceathair. Sáil, sáil, síos, sáil, sáil, síos. Tró eile dis. Ráchas le chéile. A hían, a dó, a trí, a ceathair. Sáil, sáil, síos agus sáil, sáil, síos. Bhuidir bháin eile. Tró sé dosach. Hían, dó, trí, a ceathair. Sáil, sáil, síos agus sáil, sáil, síos. Ir ais, dó, trí agus ceathair. Sáil, sáil, síos agus sáil, sáil, síos. Tá an sprí ar a gceann sin.